आपका निवेदन है कि जब तक हमारी कप्तान कर सकता है वरना करें। अब अपनी सुरक्षा के अपनी कुर्सी के बीच ही बांधे रखें। कृपया सामान का सावधान से खोलें और अपने सामने वाली सीट पॉकेट ध्यानपूर्वक जांच लें ताकि आपका कोई भी निजी सामान विमान पर ना छूट जाए। इंडिगो की उड़ान एक साथ आपके नर्मदाल की ओर से अब सभी को इंडिगो से यात्रा करने के लिए धन्यवाद। अगर आपकी सेवा करने की आशा करते हैं, अब सुविधा देते हैं। Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Jayprakash Narayan International Airport, Patna. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened and will return to rest of the vehicle fine. If you can go around the cockpit, please scan your seat pockets to make sure to not leave any personal belongings behind. On behalf of Indigo and the entire crew of 6178, we wish you very pleasant stay. During your stay in Patna, it would be worthwhile to take our transcriptability schedule to treat your taste buds with local delicious herbs. Jalmuri, Sattu and Patit found all over the city. Thank you for choosing this flight with us. We look forward to welcoming you on board an Indigo flight soon. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, हम मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। धन्यवाद। मैं